Napang taita iti Kadoorie Elementary School, idiay Alno Trinidad, ti panagkulaps ti Riprap iti likudan ti school building. Dagos sa nagtataripnong, dagiti masaknan tapno maprotektaran ti pasdak iti posible apan nakaituloy ti panagragaay. Gapo iti mapaspasaran a panagbayakabak ti tudo. Report manipod kini Jezryl Khate Lapizar. Nagtatarip nung dagiti lokal a gobyerno ti La Trinidad, opisyales ti Barangay Alno, DepEd Benguet SDO, kanda dumapay ang masaknan mainaig iti addang nga ipatungpalda iti pangtati panagrigaay ti Riprap iti Alno Kadoorie Elementary School, gapo iti agtultuloy a panagtudo. Panggap ti panagtatarip nung ang makaipaay iti dagos a solusyon tapno maipasigurado ti kinatalgad dagiti agad-adal. Mannorsuro kan dagiti personnel ti pagadalan, bayat amawan-wanawanan ti kondisyon ti daga iti lugar. Sigun iti barangay captain ti Alno, nabayagan a parikot dati Riprap, napatakdaran daytoy iti retaining wall ngam gapo iti panagtudo na, ininot a marmargaay. Mapagamamkan ti kinatalgad ti 310 nga agad-adal. Naki-coordinate sa munisipyo para sa assessment ng slide dito sa likod ng school building para may assess kung safe ba yung building kung sakaling open ulit ang klase. Kabayatan na napagnunumuan dagiti masaknan a blended learning paylaeng ti maipatungpal ka dagiti junior kan senior high school. Bayat ang maiyakar dagiti elementary students kadagiti classroom nga adayo iti pangta ti pan nakarigaay ti daga tapno malapdan dagiti saan a mapakpakadaan nga insidente. Inkarimo ti lokal a gobyerno ti La Trinidad ti agarup 19 million pesos a pondo para iti pan nakaaramid ti nasaysayaat a Riprap iti lugar. Nagkataon na meron tayong pondo sa reprapping na kakausapin din natin o maglalabas tayo ng order para pabilisin yung construction ng riprap doon po sa bandang likod ng ating school building. Malaksid iti dayta, panggap ti Benguet Schools Division Office ang mangimuntar iti learning continuity spaces wenno makeshift classroom iti lugar tapno maipatungpal ti face-to-face classes kadagiti agad-adal. Nalausmet ti panagyaman da iti tulong ti La Trinidad LGU iti panangsalaknib kadagiti estudyante ken manursuro iti pagadalan. We want to assure the parents and the community of Alno na we're doing our best. Like the most that we can do now is really to schedule our children. There will be times that they will have to study at home. Kid daw dati tulong dagiti naganak a suportaran ti panagadal dagiti ubing, bayat nga agregat dagiti masaknan tapno mapapartak ti panangipasigurado a natalged ti pagadalan na asubyanda. Jezryl Khate Lapizar para iti Pagilian.